Oke guys, kita akan mau menuju ke rumah Pak Dani ya. Sedang apa yang dia lakukan, kita akan mau coba menuju ke sana ya. Nah, itu mulutnya dikorek-korek gitu biar supaya apa itu Pak ya? Buang dahak yang ada di tenggorokannya, Pak. Oh begitu ya. Biar supaya enak napasnya gitu ya. Biar pernapasannya lancar dia, Pak. Nggak ngos-ngosan. Sekalian buang dahak yang ada di tenggorokannya, Pak. Dimandikan gini kan supaya apa ini? Supaya napasnya nggak ngos-ngosan dia, Pak.